Tatou tapuai i le Atua. Vivii atu ia outou i le Alii, auā e lelei lava o ia, auā e faavavau lava lona alofa. Ia faapea lava o e ua faaolaina e le Alii, o i latou na ia faaolaina nai le lima o le faasauā. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ua maleifua mai lau fanau faatuatua i Samoa i lenei taeao lo matou Tamā. Ae tala mai i pesepesega manulele ma le malū o le taeao lou alofa tunoa mo i matou nei. E fia vivii ai o matou agaga ma fia faamanū i lou suafa, auā e ono mea lava le paia e laei ai lau afio. Ae pagā lea, e tumu i matou i vaivaiga faaletagata. O le natura lava lea o i matou na fai ai le efuefu ma le eleele. Ae matou te faamaualalo atu e talosaga mo lou Agaga Paia. Faamolemole Tamā, afio mai e ala i lou Agaga Paia, e tautoaluaina i matou uma taitoatasi. E fesoasoani mai i o matou loto ma agaga taitoatasi. Ia matou tapuai ai i le tonu ma le faamaoni e tatau ai. Ia faia lava lea ma viiga o lau afio le Tamā, i le suafa paia o Iesu Keriso lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia mai le Feagaiga Tuai. Tusi a le Perofeta o Isaia o lona mataupu e 30. Tatou faitau faatasia le fuaiupu e 18 ma le fuaiupu e 19. Isaia o lona mataupu e 30. Tatou faitau faatasi mai le fuaiupu e 18 faapea le fuaiupu e 19. Faafofoga maia ia Afioga Paia a le Atua. Faitau. Ae ui lava i lea e faatalitali le Alii ina ia alofa fua mai ia te outou. Mea lea e tulai ai o ia e alofa ia te outou. Auā o le Alii, o le Atua e faamasino tonu ia, amuia i latou uma o e faatalitali ia te ia. Auā e nonofo le nuu i Siona i Ierusalema, e te lē toe tagi lava, e matuā alofa o ia ia te oe pe a e alaga atu. A faafofoga o ia, ona tali atu ai lea o ia ia te oe. Tusi filifilia mai le Feagaiga Fou. Tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso mo lenei aso. Korinito e 2 lona mataupu e 11. Tatou faitau felafolafoai mai le fuaiupu e 16 seia fagata mai le fuaiupu e 13 o le mataupu e 12. Korinito e 2 lona mataupu e 11. Tatou faitau felafolafoai mai le fuaiupu e 16 seia fagata mai le fuaiupu e 13 o le mataupu e 12. O lenei foi, ou te fai atu, aua ne i manatu mai se tasi ia te au, o le valea au. Ae afai o lea, ia talia mai au e outou pei se vale, seia ou mitamita ane te isi. O la ou fai atu ai nei, ou te le fai atu i la le Alii, ae peiseai e faaulalea i lenei faamalosi i le mitamita. Ona ua mitamita nisi e toatele i la le tino, ou te mitamita ai foi. Aua ua outou onosai ma le fiafia. fiafia i le valea, o lou poto outou. Auā ua outou onosai pe a faapologa mai se tasi ia te outou, pe a aina outou e se tasi, pe a ave e se tasi a outou mea, pe a faamaualuga se tasi, pe a po atu se tasi i o outou mata. Pei o te mā e fai atu, ua le lava lo matou malosi matou te fai ai faapea. Ai se mea e faamalosi ai se tasi, o te fai atu ma le valea, o te faamalosi ai foi. O Eperu ea i latou? O a'u foi lea. O Isaraelu ea i latou? O a'u foi lea. O fanau a Aperamo ea i latou? O a'u foi lea. O auauna ea i latou a Keriso, ou te tautala pei se vale, ua sili a'u, ua sili galuega, ua matuā tele i sasaina, ua tele ona tuuina i falepuipui, ua atulasi i oti. Ua atulima ona sasaina o a'u e Iutaia, e tai 39 o'u tā. Ua atutolu ona sasaina o a'u i laau, ua tasi le fetogia o a'u i maa, ua atutolu ona malaia ou folauga sa ou i ai, ua atoa le pō ma le ao sa ou i vasa. Ua atulasi a'u malaga se manu a'u leaga i vaitafe, se manu a'u leaga i e faomea, se manu a'u leaga i tagata o lo'u lava nuu, se manu a'u leaga i tagata o nuu ese, se manu a'u leaga i le aai, se manu a'u leaga i le vao, se manu a'u leaga i le vasa, se manu a'u leaga i uso pepelo. Na ou i galuega mamafa ma le tigā, o le mataala soo, o le fia ai ma le fia inu, o le anopogi soo, o le maalili ma le lē lavalava. Tuu ia o isi mea, a o le mea e mafatia ai a'u i aso fai soo, o le popole lea ona o ekalesia uma. Po o ai le ua vaivai, ou te le vaivai ai. Po o ai le ua tausu ai, ou te le tigā ai. Afai e tatau ina ia ou mitamita, ou te mitamita i mea ou te vaivai ai. O le Atua o le Tamā lava o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le viia e faavavau lava, ua silafia e ia ou te le pepelo lava. O i Tamaseko, o le kovana mai iā Areta le tupu, na ia lamalama i le aai o Tamaseko ua fia pu'e ia te a'u. Sa tuituuina ifo a'u i le ato i le faamalama i le pa, na ou sao ai i lona lima. E ao ina ou mitamita, e le aogā foi, a o le a oo atu la'u upu i mea na vaaia na faaliga mai le Alii. Ua ou iloa e tasi tagata o Keriso, ua 14 o tausaga talu ona seia o ia i le lagi tuatolu. Ou te le iloa pe na i le tino, ou te le iloa pe na i le tino, ua silafia e le Atua. Ua ou iloa foi, na segia lenā tagata i Parataiso. Ou te le iloa pe na i le tino o ia, pe le i le tino, ua silafia e le Atua. Na faalogo foi o ia i upu e le matautua, e le tatau foi i se tagata ona tautala i ai. O lenā tagata ou te mitamita ai, a ou te le mitamita ia te a'u. Tau lava o mea ua ou vaivai ai. Auā afai na ou fia mitamita, ua ou le valea ai, auā o le upu moni ou te fai atu ai. Ae soia, ina ne i sili le manatu o se tasi ia te a'u i mea e vaai mai ai ia te a'u, po o mea e faalogo mai ai ia te a'u. Ina ne i faamaualuga a'u i le silisili ese o mea na faaalia mai, sa tuuina mai ia te a'u le mea matuitui i le tino, o le agelu a Satani, e tui mai ia te a'u, ina ne i ou faamaualuga. Na ou agai foi faatolu atu i le Alii ona o lea mea, ina ia alu ese ia te a'u. Ona faapea mai ai lea o ia ia te a'u, O lo'u nei alofa tunoa e lava lea e fesoasoani ia te oe, auā o le vaivai e faaatoaina ai lo'u mana. O lea, Ua tele ai lava lo'u fiafia i le mitamita i mea ua ou vaivai ai, ina ia tumau i ou luga le mana o Keriso. O ia ou te fiafia ai i mea e vaivai ai, o le faaleaga mai, o malaia, o le leaga tele mai, o le atuatu ale ona o Keriso, auā pe a ou vaivai, ona ou malosi ai lea. Ua avea a'u ma vale, a ua tosina a'u e outou, auā ana viia a'u e outou po ua tatau ai. Auā e ui lava ina ou faatauvaa lava, e leai se mea ou te itiiti ai i aposetolo silisili. Faia lava faailoga o le aposetolo ia te outou i lona faaiuga, i faailoga ma vavega ma mea mana. Ma le fuaiupu e 13. Se a se tasi mea na le tusa ai outou ma nisi ekalesia, na o lea ina ua le tigaina outou ia te au, ina faamagalo mai ia ia te au i lenā ma leaga. Faamanuia mai le Atua i lo tatou faitau ma faalogologo i upu o Lana Afioga Paia. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Ua maua le matua o le lauga mai le tusi na tatou faitauina mai le Feagaiga Fou. Korinito e 2 lona mataupu e 12. Ua faaaogaina se vaega o le fuaiupu e 9 e fai ma matua o le lauga. Faafofoga ou te faitauina. O lo'u nei alofa tunoa e lava lea e fesoasoani ia te oe, auā o le vaivai e faaatoatoaina ai o lo'u mana. My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in your weakness. O le manatu autū e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso i lenei aso, faitauina faapea, Alofa tunoa ma vaivaiga. Alofa tunoa ma vaivaiga. Grace and weakness. Ua faamatala e nisi le alofa tunoa o le Atua, o le alofa e tu i le noa. O lona uiga o le alofa e tu saoloto, e tu tasi, e aunoa ma se mea e faamoemoe i ai. O le alofa ua atoatoa, e leai se galuega po o se amio a le tagata e mafua ai. O le alofa e amata mai ona o le Atua. O le Atua alofa, e mafua ai ona alofa o Ia. A o le faatumutumuga ma le atoaga o le alofa tunoa o le Atua, o Lona afio mai e ala iā Iesu Keriso. A o agasala pea le tagata, na afio mai le Atua e maliu e fai ma togiola o agasala a le tagata. Le alofa tunoa lea o le Atua. Peitai le tagata, ua molimau le Afioga Paia a le Atua. O le vaivaiga lava o le tagata o le agasala. Mai lava i le amataga o le foafoaga, naunau le tagata e fia Atua. Fia iloa ma le fia maualuga o lona tulaga, ae galo ai le poloaiga a le Atua. O le vaivaiga o Atamu ma Eva, agai i le vaivaiga o Kaino na faasioti ai lona uso o Apelu. O le vaivaiga o le fanau a Noa, e agai i le ataata masalosalo ma le agaleaga o Sara le toalua o Aperamo. O le vaivaiga na faitogafiti ai Iakopo i le va ma Esau, seia oo mai lava i le fanauga a Isaraelu. O le talaaga o le tagata lava ia ma lona natura, e vaivai ma naunau i mea e agasala ai. O le alofa tunoa o le Atua ma vaivaiga o le tagata. Ae pei ona tatou faitau i le feagaiga tuai, o valoaga a le perofeta o Isaia i le faaolataga o le a saunia e le Atua mo Isaraelu, ae le gata i lea, o le lalolagi atoa. E ui i le vaivai o le tagata, e pei o le tete'e a Isaraelu ma liliu ese mai le amiotonu i luma o le Atua, Ae fai mai le perofeta o Isaia, fuaiupu na tatou faitauina, e ui lava i lea, e faatalitali le Alii ina ia alofa fua mai ia te outou. E tulai ai o ia e alofa ia te outou. Le Atua ua le nofonofo lava e tausi lona mamalu faale-Atua. A o ai le tagata e manatu mai ai le Atua? O ai le tagata ua afio mai ai le Atua na fofoina le lalolagi, ua sasa ma faamatagaina i luga o le satauro, ina ia totogi le tau o le agasala a le tagata, ina ia ea le pologa o le tagata i le oti ma le tuugamau, ina ia leai se mana o le vaivaiga o le tagata e toilalo ai i le agasala. O le alofa tunoa lea o le Atua na afio mai ai o Ia i le lalolagi e ala iā Iesu Keriso. A lea o lo o molimau ai Evagelia e fa o le Feagaiga Fou. O le taunuu mai o le Mesia na vavalo i ai Isaia. Ina ua taunuu le galuega faaola a Iesu Keriso, na afio ae o Ia i le lagi ae auina mai le Agaga Paia, o lo o molimau i ai le Tusi a Galuega. Le agaga lea sa galue ma le aposetolo o Paulo i Ekalesia eseese, e oo foi ia Korinito. A o upu a le aposetolo ia Korinito, ua outou iloa le alofa tunoa o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Sa tamaoaiga o ia, a ua faamativaina ona o outou, ina ia faatamaoaigaina outou i lona mativa. O le faafitauli ogatotonu lava i le Ekalesia i Korinito, o le ai filifili o tagata. Ua fai le au a lea aposetolo ma le vaega a lea aposetolo. Ua faatauvā ai le vaai i aposetolo eseese e omai i le suafa o Iesu Keriso. Taunuu atu loa tama, fai mai ua aoaoina lelei i Tulafono a Iutaia. Faapea loa nisi, sili atu la tama ia i lo Paulo. Taunuu atu loa tagata matutua sa maualuluga totofi i totonu o malumalu i Ierusalema. Faapea loa nisi e le inosia la tama nei pei o Paulo, e tuli solo ma fasi e tagata. Fai mai isi e sili atu Pai, faapea isi e sili atu Lafai. O nisi ua pei e manao e fai atu se CV a Paulo, e faailoa atu ai pe aisea e sili atu ai ia i nisi aposetolo. A lea ua tatou faitau i le tuualalo a le aposetolo o Paulo ia Korinito. Afai ua outou manatu ou te valea, talofa e i lo outou popoto. Talofa e i le vaivaiga o le tagata i lana vaai faaletagata. Ua tuu ese le feau o le alofa tunoa a le Atua, ae fai tauvaga a le au ave feau po o ai e sili. Ua faataatia ese Iesu, ae fai le fia sili o le tagata. O le vaivaiga lava lea o le tagata mai le amataga. E le iloa atu ai le Atua ma lona alofa tunoa. Fai mai Paulo, e mafai foi ona ou mimita i nā mea o le lalolagi. Leaga e le o se tamai tagata foi Paulo sa i le ofisa o le Farisaio ma sa fefefe ai tagata kerisiano. Peitai ua iloa e le aposetolo, o nei mea uma o le ai lava a le matagi. O le vaivaiga o le natura o le tagata e naunau ai i le agasala, a o le alofa tunoa o le Atua, o le mitamitaga sili lea mo le tagata ua faatuatua. E le fia faamatala e Paulo nisi o faaaliga na faaali ai e le Atua ia te ia le ola e faavavau. O le mea lena e tatau ona mitamita ai le tagata. O mea na faaali atu e le Atua ia te ia. Ae tusa foi po o le a le matautia o ni faaaliga na faaali e le Atua iā Paulo. O le upu a le aposetolo, ou te le faamaualuga, auā ou te le atoatoa foi i luma o le Atua. Ina ua ole atu le aposetolo i le Atua e aveese uma ona vaivaiga, se i avea ai o ia o se tagata ua atoatoa lona lelei ma lana amiotonu, fai mai le Atua iā Paulo, O lou alofa tunoa, e lava lea e fesoasoani ia te oe, auā o le vaivai e faaatoaina ai lou mana. Le faaolataga na saunia e Iesu Keriso, lava lea ma totoe tatou te mitamita ai i taimi e ta'u vaivai ai i tatou. O Iesu Keriso, lava lea tatou te malosi ai mai lo tatou vaivai. Le mamalu faafofoga o le atunuu pele i Samoa. O le taitaiala a le talalelei i lenei taeao. E leai se mea e sili i le tagata faatuatua nai lo le alofa tunoa o le Atua. E leai se mea i luga atu o le togiola na saunia e Iesu Keriso. O le tagavai lea ma le taula o le ola o le tagata faatuatua. E le o le poto ina ua lelei ma aoaoina lelei. E le o le malosi ina ua tausi le soifua maloloina. E le o le oa ma le tamaoaiga e fai ai mea e manao ai. E le o le tofa mamao ma le lelei o le faautaga. E leai se mea e sili atu i le soifua o le tagata faatuatua nai lo o le alofa tunoa o le Atua. E talia loa e i tatou lo tatou faatauvaa ma vaivaiga faaletagata i le va ma le Atua, tatou iloa lea o le loloto o le faaolataga na saunia e Iesu Keriso. E te iloa, e te iloa loa ma ou malamalama i le alofa tunoa o le Atua na afio mai ai Iesu Keriso, ona galue loa lea o le Agaga Paia i totonu ia te i tatou. Tatou te le faamaualuga ai, auā e faamanatu mai le Agaga Paia o a tatou agasala na faamaualaloina ai Iesu Keriso. Tatou te le fia sili ai, auā e faamanatu mai le Agaga Paia o lo tatou faatauvaa ma o tatou vaivaiga na faatautau ai Iesu Keriso i le satauro. E taʻi tatou te maua ai le loto maualalo, e pei ona loto maualalo o lo tatou Faaola. Tatou te onosaʻi ai e pei ona onosaʻi o lo tatou Faaola. Tatou te faapalepaleaʻi ai, e lē ona ua tatou atoatoa, ae ona o tatou o tagata le atoatoa. E tumu tatou i vaivaiga, ae faaatoaina i tatou e le alofa tunoa o le Atua. Pe taua i tatou o tagata valea, pe le tagolima, le agavaa, ma leai so tatou faamoemoe, tatou te le vaivai ai ona o le mitamita. Ae mitamita i tatou i o tatou vaivaiga. Aisea? Ona o le alofa tunoa o lo tatou Atua e ala iā Iesu Keriso. Na afio mai o lona soifua, o lona maliu ma lona toe tu manumalo, na togi ola ai a tatou agasala. E lava lea e atoatoa ai i tatou mai o tatou vaivaiga. Tumau atu pea le viiga i le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le viiga i le Atua e lua, tatou vivii atu ai i le Atua. Thank. tatou talosaga, tatalo o le faafetai, faatoesega, ma tuuina atu o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. O matou Atua faafofoga tatalo e. Le Atua lau afio o Aperahamo, le Atua o Isaako ma Iakopo, le Atua o Isaraelu, o le Atua lau afio o Samoa atoa. Leai se isi Atua i le lagi, i le lalolagi ma lalo ifo o le lalolagi e tusa ma lau afio silisili. Faafetai i lou alofa tausi i lo matou ola le Alii e. O lenei aso faaopoopo o le soifua tului o ou tagatanuu, mai lava i le taitai o si o matou atunuu i Samoa, le Ao o le Malo ma lana Masiofo, le Tamaitai Palemia ma i latou ua faauluulu i ai le Malo o Samoa, o au auauna i so o se fatafaitaulaga, o tamā ma tinā matutua seia oo lava i se aupito itiiti ma faatauvaa. E le gata i Samoa a o atunuu mamao ma le lalolagi atoa. Faafetai i lau tausiga alofa i lo matou ola lo matou Tamā. O avanoa ua mafai ona faataunuu ai o matou tiute, so o se auaunaga ua faaaogaina ai so matou faatauvaa, ia vivii fai ae o matou loto ma agaga i lau afio. Faafetai le Atua i mafutaga o matou aiga, o matua ma fanau, uso ma tuafafine, faapea foi uo ma e masani. Ua matou lagona faatasi le fusia o lo matou ola i ou aao alofa. Ae le itiiti le faafetai i au Afioga Paia. O le sulu i o matou vae, o le malamalama i o matou ala. O le fesoasoani sili o lou Agaga Paia ua taitaitama ia i matou, ia matou faaiuga ma filifiliga fai. E lagona ai le loto faafetai i lou agalelei Tamā. Ae le atoatoa la matou viiga, pe a le faaleoina le meaalofa sili na saunia e lau afio mo i matou. O le atoaga ma le faatumutumuga o lou alofa tunoa, sa liutino tagata mo i matou. Le toto o Iesu Keriso na togiola ai o matou vaivaiga, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, ia maua e i matou le ola. Le Atua amiotonu e. E tonu ma sao lava au faamasinoga. E le natia foi se mea e tasi i le silafaga paia a lau afio. Sisila alofa mai au fofoga i la matou faatoese atu. O le efuefu lava ma le eleele i matou nei. E i totonu foi o i matou le tuinanau ma le naunau atu i mea e agasala ai. E ui lava i lou lelei atoatoa na fai ai le foafoaga o le lalolagi ma mea uma lava ua tumu ai, peitai i matou e pau atu lava i vaivaiga faaletagata e agasala ai. Matou te tautino lo matou Atua. O i matou lau fanau Samoa nei ma le lalolagi atoa, o tagata agasala lava i matou. E le tusa ona taua i matou o ni fanau a lau afio o le Atua amiotonu ma le faamaoni. Ae ona o Iesu Keriso lo matou Faaola, o le na tino i ai lou alofa tunoa, ua mafai ai ona matou valaau atu ma le agaga faamaualalo lo matou Atua, ia e alofa faamagalo ia i matou. Ia avea pea le toto o lo matou Alii o Iesu Keriso, e punonou atu i ai matou uma lava. O matou taitai, o matai, o matou matua ma fanau, o au auauna ma ave feau o le talalelei, ekalesia ma aulotu eseese, ia i luga ia i matou lou alofa faamagalo. Matou te tatalo lo matou Tamā, ia aoao mai pea lou Agaga Paia ia lagona e matou loto le galuega alofa na saunia e lau afio mo i matou. E mafai ai ona matou faamagalo atu i e ua agaleaga mai ia te i matou, e pei ona faamagalo lau afio ia te i matou. Lo matou Tamā alofa e, le Atua lau afio o le na faia le lagi ma le lalolagi. O mea uma foi ua tumu ai o galuega lava o ou aao le Alii e. O le manuia silisili ua maea ona saunia mo i matou. lou alofa tunoa lea na ala mai ia Iesu Keriso. O le faaolataga lea e taunuu ai la matou folauga i le toe mafuta ma lau afio i lou Malo. Ae silafia e lau afio lo matou feagai ai ma faigata o luitau o lenei olaga i aso fai soo. Matou te tatalo lo matou Atua, ia e faamanuia mai ia te i matou i mea ua silafia e lau afio e aoga lea i lo matou ola. Alofa lau afio foai le tofa ma le tumu o le utu, taitai o si o matou atunuu. Faapea foi taitai eseese i totonu o lo matou atunuu i nuu ma alaalafaga, o ekalesia, fale faigaluega ma aoga, seia oo lava i totonu o matou aiga. Faatasi lou agaga ma o matou taitai e tonu ai o matou ala uma. Faamanuia lau afio le Atua, le soifua faifaipea o matou matua tausi, o tinā ma tamā matutua e le gata i Samoa, a o atunuu uma o le lalolagi. Nai a matou fanau i aoaoga ma galuega, ia laveai lau afio mai puapuagā ma faigata, ae maua lo matou saogalemu ma fiafia e saga viia ai lau afio. Matou te tatalo mo le fanua ma le laueleele, o mea totō ma faasao, o pisinisi ma auaunaga o lo o tua i ai le tausiga o nai o matou aiga. Faamanuia lau afio i o matou faiva uma. Ia matou faaaogaina lava taleni mai lau afio e faamaualuga ai lou viiga e faavavau. Nisi o lo o feagai ma ma'i o le tino, ia luga ia te i latou lau faamalologa le Atua e. Faamanaina e lau afio, aao ma galuega alii ma tamaitai fomai, ia faia lea ma auala o lau faamalologa. I latou foi o lo o feagai ma gasegase o le tino i maota, tausia i latou i lou alofa faamalolo i le suafa o Iesu Keriso. Ia faafoisia lo latou malosi lo matou Atua. Matou manatua i latou o lo o maua i faanoanoaga ona o mafutaga motusia i le malaga a le maliu ma le oti. Faamatala loto lou Agaga Paia le Atua e. Ia mafanafana i latou i le iloa o lou finagalo mo i matou i lenei lalolagi le tumau. Le lalolagi vevesi ma le sauaina o le au faatuatua. O le saisaitia o ou tagata i le pule sauā ma faiga pogisā le fili i le olaga o le tagata. Matou te tatalo i lou filemu Tamā. Ia faatasi lou Agaga Paia i e ua sauaina ma tagata valeina i amio le tonu a nisi. Le Atua faafofoga tatalo e. O a matou talosaga ia. Faatasi ma tatalo ua le faaleoina a o i le loto o le tagata lava ia. Matou te tuuina atu i ou luma. Faia i ai lou finagalo le Atua e aua lava i lo matou faatauanau. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tamā. Le alofa tunoa o le alofa silisili ese lava lea o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. I le ma le mafutaga faifaipea ma lou Agaga Paia. Tumau mai lea i luga o i matou uma, ma luga o lau fanau faatuatua i le lalolagi atoa, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.